Si, no, nos ta comprende cu tin hende cu tin derecho di protesta, no? Esey semper, esey ta democracia, tin derecho di protesta. Tambe nos tin comprension pa e sentimento cu tin di mas desaroyo y cu hende ta sinti cu nos a perde nos Aruba di antes y nos tin comprension pa esey. Esey atrobe si mi mester bisa ta cu asina cu un gobierno of un departamento a duna un permiso na un inversionista pa crea un compania of un hotel of un otro compania, nan a emplea hende. Den e caso di ayera nos ta papiando te hasta di un tereno di erfpacht, cu ta inclui pida beach riba erfpacht. Y ora mi ta bisa ya, e persona culpabel di loke bo ta protestando no ta e persona cu a dicidi di inverti na Aruba, crea cupo di trabou. Ta e ora e dificultad cu bo tin cu e persona cu a entrega e tereno, cu a entrega e permiso pa por traha un compania einan. Dus mi ta mira e como e atencion por ta robes. Ami nunca ta culpa e mi ta kere ta hopi peligroso pa nos cuminsa purba culpa e turista mes. Paso e turista ta esun cu a dicidi di bin goza na Aruba y nan ta nos huesped. Nan ta bin gasta nan placa na Aruba, cu tur hende ta beneficia di dje na Aruba. Nos tur ta lubida cu te hasta si bo no ta traha den turismo, bo ta beneficia di turismo. Paso esey ta e loke ta trece e placa pa Aruba. Y mi ta kere nos mester ta cauteloso di e manera cu nos ta tuma e tipo di protestanan aki, pero nos tin comprension pa e motibo cu nan ke protesta. Pero nos ta pidi comprension, claro, cu ta e persona cu a otorga e tereno por ta einan bo mester bay investiga kico a pasa cu e tereno. Asina cu e compania ta existi, asina cu tin hende emplea, cu tin famianan ta depende di e entrada, nos mester ta cauteloso cu nos no ta afecta esey negativamente. E vision pa Aruba su futuro y su awe y su mañan ta keda den man di nos gobierno y nos parlamento y nos hendenan. Y e Rijkswet, di loke nos tin entendi, asina mes ta yega na un acuerdo bilateral entre Aruba y Hulanda pa yega na un Rijkswet. Esey caba ta mustra cu bo tin participacion. Y pa di dos, e Rijkswet ta mas tanto pa supervision financiero, pa e manera cu bo ta maneha bo placa, y pa yega na cierto normanan di manera cu bo ta maneha bo placa pa bo por paga e debe grandinan bek cu Aruba tin. Y esey ta solamente beneficia Aruba si nos por paga e debenan grandi, paso e debe grandi aki ta crea un gasto di interes hopi grandi, cu si bo no tin no di paga e gasto di interes ey, bo por inverti diferente na Aruba su bienestar. Kiermen, mas lihe nos paga e debe ey, mas miho. Dus pa nos e Rijkswet ta djis yuda duna un structura na e maneho financiero, pero e no ta determina riba kico ta bo prioridadnan di con bo ta gasta bo placa. Dus e parti di mehora bo scolnan, mehora bo cuido, di mehora e cayanan, tur esey ta posibel ainda cu of sin Rijkswet. Esey ta hopi cos cu Aruba por dicidi ainda pa su mes.